Ĉar muziko ĉiam gravas por imagi justan mondon. Saluton al ĉiuj. Ĉi tiu estas mia lasta epizodo antaŭ la paska paŭzo. Kaj mi volas diri al vi ke mi havas ioma streĉitan kordon, ĉar estas multaj malamikaj sentoj inter mia origina lando Italio kaj mia adoptata lando Nederlando, ne ancora adoptita, la adopto ancora dauras fakte. Kaj mi pensas ke estas bone ke ni aŭskultu kun malfermita koro la vidpunktojn de la aliaj, aparte kiam estas gravaj temoj kiel ĉi tiuj. Kaj do, kion mi volas diri al vi estas ke mi esperas ke vi povos profiti tiun ĉi paŭzon danke al la Pasko. Ne gravas ĉu vi kredas aŭ ne. Mi tute ne pripensas tion. Estas okazo por mediti, ĉu ne? Por malstreĉiĝi, por malpezigi la koron. Ja. Do, jen mia bon deziro al vi kaj duona masteon al vi ĉiuj. Ĝis la venonta semajno kaj se vi volas, mi estos kun la aliaj Amsterdam rondanoj paske dimanĉe en traduk rondo per Zoomo, Zoom kunveno, do vi povos facile trovi la detalojn. Ja, denove duona masteon. Thank you.